Hallelujah. Amen. Nataka mchungu nijibulise mwanadamu mpate kwetu. Nijibulise mtatamu. Hallelujah. Nijibulise mama. Hallelujah. Nijibulise mtata bonke. Nijibulise Amen. Nijibulise the Sunday school. Nijibulise mwana. Hallelujah. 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 Amen. Bathandekayo. Sensilophumza kusekhaya. Hallelujah. Njengokuzitha. Hallelujah. Kusekhaya. Amen. Bathandekayo. Ndibule kuThixo ndayenza kuyo. Hallelujah. Uvuselela umoya wami. Hallelujah. Sixhosa ke sizibhide ngexesha. Hallelujah. Kodwa ndifuna ukuthi yayophaza. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulela uThixo kakhulu nangomithandazo. Ndalazi ke liba ndithandaza. Hallelujah. Uphuma kulomvombo. Hallelujah. Hallelujah. Xa ufikile apha. Hallelujah. Izinto zomuntu zaphuma ziphuma. Hallelujah. Amen. Bathandekayo. Siyabulela uJesu. Hallelujah. Amen. Bathandekayo. Yithi xa ulapha kule ndawo. Hallelujah. Zimisele. Hallelujah. Ungathi uza nje uzoze enkonzweni. Hallelujah. Amen. Bathandekayo. Kodwa uzophakamisa uThixo. Hallelujah. Amen. Bathandekayo. Uzophakanyiswa lethi lapha kuwe. Hallelujah. Bathandekayo. Uzovuselelwa lethi lapha kuwe. Hallelujah. Bathandekayo. Lendawo divine restoration. Hallelujah. Into uThixo abayityhilela yona yivuselela each and every day. Yazi xa use apha uyovuselelwa. Uvuselela amandla. Uvuselela amandla kaJesu. Anikho empini. Abanye amaxesha uyazazi ukuthi ungubani. Kanti le ndawo izobonisa ukuthi ungubani uThixo. Hallelujah. Amen. Bathandekayo. Ayikuthiseni kuthiwa mandizobulisa. Amen. Bathandekayo. Umbuso wami lowo masizazi ukuthi singubani uThixo. Hallelujah. Ngoba ngelinye ixesha uSathana akafuna udlala ngawe xa ungasazi. Stand in your position. Endaweni yakho yokulwa. Awusiya emfazweni. Yinendaweni elikuwa. Elinye inyawo lingamikhapha. Elinye inyawo libekwelinye icala. Stand in your position. Amen. Bathandekayo. Uzoya kude noThixo. Mawumile endaweni yakho apho uThixo akumisa khona. Ungasuki. Ungasuki nabantu bakhe uThixo akuneke kulo. Ungasuki. Hallelujah. Amen. Bathandekayo. Ngunoni ifana nokudlulisa inkosi. Hallelujah. Ngishadile lapha eGauteng. Amen. Bathandekayo. Sibonke naxala. Hallelujah. Thixo njalo ke kuwe. Edurban. Hallelujah. Amen. Bathandekayo. Kawai zaka ga mutane. Bafuni cross night yabo baziyokudlalela lapha.
aqhubekayo egameni likaJesu. Manitshile nje izwi. Amen, Dad. Tulisho moya ngisikeba. Hallelujah. Ngiyacela ke leadership. Asiphuma bona nayo egameni likaJesu. Amen. Ngiyamesije kwakho. Amen. Isaiah 40 verse 31. Kulenda ukuyo ayiyo nginisela ke lokho uyakhanga nginiseka uyakhanga kulo ndawo iba kukhanya kula ndawo hayi izilongo zikathi uMresident ikhululeke ibani ngabakhululekileyo abanye ngabakhululekileyo njani ngakathena khululekani sipesha ngokuloba simkhonza uThixo ngokuzazi sikubani phakuye naye simazi ukubana apha kuthi ngoba zininzi izinto zawuzibhuda okanye mininzi iminyango ozayibhuda umkhonzo uThixo ngamazi ukubana nazi ungubani uThixo nawe uzazi ukubani phakuye uyawuma sekuthiwa akuningi uyawuhlala sekuthiwa akuhlaleki uyawuthula edesert ngokumaze ngubani uyamkhonza uThixo imali ngekho kodwa angathinji uThixo umkhonza uThixo ungenanto efakazekayo ephathekayo nje ukumazi yena umazi ngesilangise uThixo kuba sisesamazi mama uThixo wayibona leni bangani basashika zasemakhaya ingcwadi sa-introduce ekhaya yasekhaya saphehlelwa kuyo asaziswa umnikazi ubaleko
Balekile into xa ulikholwa umazi Isaiah chapter is number 40. Yeah. Verse 31. Verse 29. Verse 29. Verse 28. Yeah. Yeah. Ngaba awazi na? Ngaba zange uve na? Undikhoyo nguThixo ongusonini na nini? Ubani uThixo abakuwe? Ubani? Ubani abakuwe? Yabuka ubani uThixo abakuwe? Ubani uThixo abakuwe? Ubani? Ukuba mhlobo namanye limazi uthi kwengumvulo eminyango cha. Ubani uThixo? Now ilizwi lo ingaba wazi na? Ingaba uthini? Zange uve na? Sanguve na. Ya? Undikhoyo nguThixo ongusonini na nini? UThixo ongusonini na nini? Yena ngumdali wehlabathi jikelele. Phakathi kwento zonke nobunzima ojongene nabo kodwa ungumdali wehlabathi jikelele. Yena soze adinwe atyhafe. Noma ngabe kungenzeka ntoni yena soze adinwe, soze atyhafe. Engqiqo yakhe ayiphengulule. Kakusho uThixo akukho ukudinwa, akukho ukutyhafa. Hlale mina nguThixo. Hlale mina nguThixo. Noma ngabe singena kwephi imeko akatshintshi uba nguThixo. Ungusonini na nini? Akadinwa endakatyhafa. Yebazalwane, ubani lasesikuye? Uyindoda engadinwayo. Ungusonini na nini? Emakade khona izinto zingekho zonke zangakho ngaye. Hayi bazalwane, kabuya ukudinwa, kabuya ukutyhafa kukho. Ubani lasesikuye? Umahleleko. Lizwi lenkosi lithi ungumahleleko. Noma abazali benyama bangangabikho kodwa yena ungumahleleko. Noma ngabe izinto ziyangani kodwa yena ungumahleleko. Bani uThixo? Yena ngumhlaziyi wababatyhafileyo. Umhlaziyi wabo batyhafileyo. Umamelezi wabo ongenamandla. Ebathandekayo, umhlaziyi wabo batyhafileyo. Umomelezi. Bani uThixo kuwe? Bani uThixo apha kuwe? Ungubani losesikuye? Ungumhlaziyi wabo. Uloyiko lwakhe ngoku umephi wena? Ngoba nantsi indoda engumhlaziyi. Ngoba xa selusondele kakhulu apha kuye uyomazi ukuba yabona sisotya mayibona. Kubeka ushevu okanye kubeka ipoison, kubeka umali ngagqithi, umali ngatshoni. Kodwa xa sokumazi kubekwe kuthiwa noma ngabe kuthiwa kule mpendela kudlulwa, kodwa xa selumazi noma lithi vele akatyhafa akadinwa. Singayiyeka njani inkosi enjani? Singamyeka njani ongadinwayo ongatyhafiyo? Awuthi xa uyabuya namhlanje ndilele
awuthi xa uyabuya namhlanje andiphumaneni awuthi xa uyabuya athi namhlanje ndiyoyabathile nantsi indoda okuphenjwa makhalele akadinwa akatyhafa kanti ke nolutsha luyadinwa lutshaza nolutsha lenza njani luyadinwa lenze njani umtshato wakho nje abantu badalele emkhonza njani uThixo isimo sakho singatshintshi kodwa uThixo wethu akadinwa akatyhafi umkhonza njani uThixo izinto zingatuthatha esixolisayo ukuthi ke ngoku noba sidinwa sityhafa kodwa uhlala yena engadinwa abantu abadibani nandibana singabe izinto okudala uzentyemba phela unyaka haleluya kodwa ndithi nosesibuya akadinwa tatundini futhi akukho ukutyhafa phakuye ungubani uthixo phakuye ngoba le nto yokutyhafa ayikho endalweni kaThixo le nto yokunikezela ayikho endalweni kaThixo le nto yabantu abahlulekayo sele bemazi ayibhalwanga endalweni kaThixo le nto yabadinwe banikezele balala ayikho endalweni kaThixo ungubani uThixo abafana bakhubeke bawe kambe ke bona abakholose ngondikholwa kodwa bakholose abakholose ngondikholwa benze njani osuka bahlaziyeke bomelele phakathi kwezilingo zonke sijongene nazo kodwa bakholose ngayo basuka bahlaziyeke sele imeki isithi simgqibile kodwa bakholose ngaye basuka bahlaziyeke kodwa lisekhona ibandla namhlanje phakathi kokuhluleka kwethu kodwa bakholose ngaye basuke bahlaziyeke athi bengenawo amandla kodwa inkosi ibafaka amandla ibanikeza amandla abayithileyo bathandekayo ibanikeza amandla bathi ndihlulekile kodwa buya kukohluleka uyabathwala uThixo abanikezelayo abakholose ngondikhoyo awusuka bahlaziyeke hayi abakholose ngezinto hayi abakholose ngento eziphathekayo kodwa abakholose ngaye yena nasingashumayela ityiwa ngoba nawuthemba ityiwa niyeke amandla lento ndiva basebalalenika yena nesingashumeli namanzi athandazelweyo ngoba ukukholwa kwenu ngoba semanzini kodwa bakholose ngondikhoyo basuka bahlaziyeke yena nesinganiyithonjisa ukuimpepho ngoba nazo ziyaphela kodwa madoda bakholose ngaye basuka bahlaziyeke nokubilele ngamashwa kodwa bakholose ngaye ngakizamandla zingavulwa kodwa bakholose ngaye basuka bahlaziyeke ngamanye amagama kweBhayibhile abaliyamvesi ukuthi kona bona bekuhambeni kuyaqhutyeka kule hambo yokukhomba kuyaqhutyekiswana futhi kuyaphilwana kodwa
kodwa xa selugiliwe ubhekaphi? Hayi nina nithi ntaTondile apha kule nto sibuya siyakudlana futhi siyakhwelana futhi siyakhubekisana singcwele ekhaya baqhube kodwa uThixo wethu madoda abakholose ngayo bathi sesilindiwe kodwa khona sesimazi sesishayeka amadoda silimele kodwa khona sesimazi abakholose ngobikhoyo masuke bahlaziye Ibokoreni ukukhunyekiswa kule nto awukaprofiti umazi ngoba igolide ukuze ibe igolide idlule emlilweni ukungekafike kudinweni le nto kodwa umazi ukuthi lo sesinaye akadinwa kathathu ebabani siyakhuhlana kule nto bakholose ngaye ulutho lenzekalo Lutha luyadinga luchaze. nalo luyadinga luchaze ulutha kodwa lisuka lenzekalo Aphethe bona bakholose. kuzobe sisamahwakhe bukhonze buthixo ngengqondo fikele bumazini bubani bubuyeya uthi sowutyhafile kodwa uvuse into yoba uthe undikhoyo akatyhafi uthi sowusekudinweni kodwa uvuse into yoba uthe yena sesikunetha izinto ukuba yeyi nale nto yokukhola ingathi ayikho kodwa uthe yena akatyhafi uthini semazi anisahlaliswanga zithumele zimnandi anisahlaliswanga zizinto azenzileyo kodwa sendihlaliswe kukumazi akhandelayo zingakwenzeki izinto kodwa amadoda nantsi ke seyihlalisile kukumazi asisahlaliswanga bathandekayo zizinto ezithi zingangena ngazo kodwa nje sihlaliswe kukumazi antanenkosi abunyani yena ukuze kumazi nabangathatha ipeni nephepha kunebhala zintoni izinto uThixo azenzileyo uboba khonele abuze uSathane yintoni oyincekeleleyo njengoba uthandaza kanganje faster no faster yintoni ayenzileyo kodwa uhlaliswe nje kukumazi usurvive abamaziyo nathi abamkhonzayo ingumhluko into yokumkhonza ungamazi kungumhluko sisinandi ukumkhonza ungamazi ngoba xa izinto zikujikela zomthandabuzo kodwa into ezokuhlalisa kukumazi ukubanje ndikhanicela kwisaya lithi akohluleki lento yokuhluleka phabuya ikho ndalweni lento yokutyhafa phabuya ikho ndalweni kodwa madoda abathembela kuye
wami umbutho ungamazi ngoba umbutho ungawubhatala 20 years one mistake wangakungcwabeli uyekile nithi ungawubhatala 20 years one mistake ayenzileyo awoneliseka engafikanga ngesinande sekungcwabeleni kuba lula ukujinja and wabuye ikoleka lamali lokhu khonza uthi ungamazi kulula ukudecide nje because awu investanga kule kuyo kawulikhona lingakhange linamathele ingqango zinamathele kulena nokuyikhatha kulula nokuyitshintsha kulula nokuwutshintsha umnyango walento kulula iyale nto ufumanise ukuthi omnye namhlanje besinisiwe ngomsuku nomatotolo because umkhonze ngamazi so ingalula into abanganxiba inkciyo ngomso athwala amahiya aqhubisa impempe athi makosi because kangamazi lebekuye Jwane nefemeli nothatha umkhuba efemeli nontamo abadala befemeli bakuflayithela kwakubungozi womntana lento kaGinyesu izinyanya zakuflayithela mntanami soze wenze wena ukhukhuliseka lula because awumazana ayibona ntwana utwe yonke nibekwapha nithi kaseyikhuthaza isililo umqombono ukhephuza bengako bomanyana dishiyo ngabalelo kuthula unoyeso ngaka abangamazi bathinta lula abangamazi benza nje uthuswe kangaka ukuthi uyaphambana umntana athi yiri nawo boba athi cha ulibona igeza angazabakho uqoba yuyu walifuna iqale ngalo amakhora amasi nayiboba sido phekuzwe njenge holidays ukuthi wena iyahamba ixesha iyahamba ixesha sidlubu ushabe ngoba yeyi akukhalazela abangamazi afana abathe abangamazi into isemthane masimazi simathembe nithemba bekali ngicela ukubhala uThixo wathi ungumuntu ongohluleki ukuchafa khokuyi akasosohluleka uThixo wethu akasizwe akayikho umdoga akakhonyelwa uyasikhonyela akuhluleka uThixo wethu bithi nabafana baqhubeka bawe nentombi zidinwe kodwa bathembela kuye basuke bahlaziyeke funda ntombi standards osuka batinge baqala ukhozi abathengi abakholo sangoni khona noma sebebaleka soze benze njani ewe bayakuhamba bangaze bachafe bazalwane lento yethu mayiphume kumkhonzeni uThixo kodwa mayibe sekuyiphileni nasekumazini ukuba sibe nentombi ezimaziyo nosibuye singathi umthetho wecawe yami kanti akamazanga uKristu
ungubani uThixo kuwe ekulimaleni kwakho ubuyela kubani akanaamba umuntu sishimala nalundiwe Yesu sindisayo wathi ngiyahamba ecawe ngiyahamba ecawe futhi kwazikonzo zekhipho nje usindisiwe na wathi disayinwe lensindiso yamalo ngisaphele emhlabeni akwazi ukuthi ndisindisiwe ngoba disayinwe lensindiso yakho bathi ubungafi wena isongo singawukhalisela ikhipho ubheke ezogwini siko emsene ububheka straight ezogwini senze umngcwabo omhle ngoba uzalwe lensindiso because uKristu akachilekanga abachila ngalelo uKristu bayalumleka kwinto zezwe manje i-appetite yothanda into zezwe ayikho ayibona ngishimele kapha namhlanje ngiyayiva i-appetite bathandekayo yokuthanda into zezwe sibe ngamakhono angcathileyo ayikho yakholwa ngapi namayeza akhona ngapi nezifo ngazithembi uyesu angazinceda hayi kayinje ithi mama yishwe kwamthandazeli sinamakholo athebelezayo ude ibhotile ethile le ayikwazi ngakho kwelikhaya funani kanti abathembela kuye yethu abathembela kuye into zisenze kodwa abathembele kuye ekhaya siyayazi basinesifo esilula omakoti balikhaya abafumani lula abantwana kodwa bancedwa ngumabani hey siyakhona